Kita lihat perkembangannya dari hari-hari kemarin, dia sudah berkembang. Untuk bisa berdiri dan beberapa langkah berjalan itu sebuah keajaiban. Karena mereka pada awalnya harus mengangkat Opa dengan kursi. Dan selama 6 bulan, dia sekarang sudah ada perkembangan. Haleluya. Haleluya. Opa ini sangat santai, tidak ada perjuangan. Sangat santai. Tidak ada tanda-tanda perjuangan. Dia yang menunggu. Haleluya. Tidak ada Indonesia. Papa? Papa? Bagaimana? Bagaimana? You cannot speak. Stroke. What do you want Jesus to do for you? Apa yang Bapak mau Tuhan buat untuk Bapak? Bapak mau apa dari Tuhan? Mau apa? Mau sembuh? Mau sembuh? Mau? Mau kita heal. Lord, I give you praise. Help you to stand. Bantu Bapak untuk berdiri. Help you to stand. I want you to stand. Tolong bantu Bapak untuk berdiri. Apa perbedaannya sekarang? Very good. I noticed something. Kak Jo sana. I noticed something. It's okay. Go on. I noticed something. I noticed something. I noticed something. Saya melihat sesuatu, saya menyadari sesuatu. When we pulled him off the oxygen, Ketika kita melepaskan oksigen dari Bapak ini, he started coughing dia batuk-batuk ya Bapak Ibu. Dia sempat batuk-batuk tadi. too much, coughing. Terlalu banyak kena batuk-batuk Because the system was, karena sistem Now tubuhnya. when he continued to sit there, Tapi ketika dia duduk di sana, dia pakai oksigen, semakin now he santai. feels much strength. Dan dia merasa kekuatannya lebih sekarang. Something has taken place in his life. Sesuatu sudah mengambil tempat dalam hidupnya sekarang. Ada sesuatu yang Bring that thing, bring that oxygen. coba bawa kemari oksigennya. Bring it. Mari tolong bawa. Yeah. Bapak tetap di sini. The thing, Nah, Bapak bisa jalan sendiri. all right. Okay. Now, how long have you been on this? Berapa lama Bapak pakai ini? Hey, come. This is wife. How long? Sekarang sudah 9 tahun. Was the last 10 years, for 10 years. On this. I said on this. Yeah. 10 years on this. Always. Yes, kedua kaki.
your heart to be made whole. I speak it into the vessel, left ventricle, right ventricle, the aorta, every vessel, the veins of your blood, be sorted. Holy Ghost, I speak the healing in the name of Jesus, even in the heart. Thank you for regulating oxygen. I give you praise. Holy Ghost, from today, free. I declare you free in the presence of the Holy Ghost.